Mare mo, assalamu alaikum. Xibarun pay Soninkan xanne, i ga gil xadan Telenka Vision be gan Sahel TV. Xibaru ku, o gi jopan xadan noxun be, ken ni ya ke haqati kundo gil jamane ke noxo Mauritanie, ke be gan politique xibar ke kunŋa, i do sefen ga me moxo siri kunŋa, gilli ke be ga tanga na wor gilli politique, ken noxon kunŋa, gilli ku be ni gen politique ko ani ko xirsun kunŋa, a na ɲi soro dantanto, i ged bangandi nanti ke be gen safallen ga ko ken nan xaw diberin kunŋa, gilli jamane ke sarere mo naxangen. Xa kennu mesi kunŋa soro dantanto xar ko kunŋa, a na ɲi yaxaran xaro, to a xungi maxa ke be ga tanga gilli politique kara na bangandi nanti ken sefeya a ganta xaw kunŋa, bawon sin dangi to ku be ni su kunŋa, i ged gangon deber kunŋa, ku do safallen ga ko nan deberi jamane ke sarere mo naxa, ku be ni i ga tin dangen opposition radicale kunŋa, kunŋa i mu dunge kefin safallen ga ko ke. Lenki, kunŋa na gango gango nanti safallen ga ko na deberi sado, ke be gen sugande ke a na li kunŋa, ken ni digame ya a ganta xaw kongen kunŋa, soro ganta xaw dungen ken. Yo ke haqati kundo, gilli ke be ga tanga politique o jamane ke, i do moxo gemunde sume kunŋa, gilli ke be ga tanga sugando ku be ni kunŋa, o gari ni kunŋa, yerdo xasunjato, kemne ke gana kitey. O gana girno xarandan ke lenki gilli o sandigi be xa ga sikki do o jamane ke manan kumme, a gen Mokhtar Wuli Jay kunŋa, a jonkoyi kata gilli bot dantante kunŋa, a ga ɲanga yimmankaxu, gilli ke be ga tanga kunŋa, na wot gilli fofo ga tanga degey kan dumante. Yo ken noxo, o sandigi ke kunŋa, a kata bangandi ke be ga tanga gilli miskina ke kunŋa jamane ke noxo, ken gi yille falle moxo siri a gan patanta. A da bangan kunŋa, a gana fayi ged sado sini be gen 2008, ke be ga tanga keme suga do, a gana fayi 62 kunŋa, ke ɲa ɲi gilli ke be gen miskina ke, sado sini be gen kunŋa 2014 kunŋa, fogu be ge ma ga tanga kunŋa gilli 30 a do serbani kunŋa keme su a gana fayi. Ken noxo a kitiya kunŋa ku digamu bot xore be deberi kunŋa, gilli ke be ga tanga rapport kunŋa ma bataxe i ga moxo ngomundir kunŋa sini su, bot xore ga ɲan kunŋa dingira be gen duna kafo fedde be ga ti Nations Unies kunŋa, gilli ke be gen rapport ke fume be ga tanga degey kan dumante, i gan xawa deberin kunŋa, mi ga deberin gilli noxu be gen ken kunŋa, noxu be gen Nations Unies ku do i ga bangan kunŋa Mauritanie, ke be geni gilli miskina ku ke fogu be ken moxo siri gilli jamane ke noxongen. O gana girno xarandan ke lenki gilli ke be xa ga tangana na wot gilli société civile kunŋa, i xa kata digamu bangan kunŋa, na wot gilli ke be ga tangana jamane ke, gilli yaxare haqingen kunŋa jamane ke noxongen. Yo ken noxo a kitiya kunŋa gilli ke be ga tangana na wot gilli bot dantante, a ga deberi kunŋa gilli o sandigira be ga sikki do lennu njaxaxu a do lemnaxu kunŋa gilli ke be ga tangana yaxaraxu, gilli fofo ga tangana kunŋa na wot gilli yaxare haqe ɲa kunŋa a do lemnu ken gan xaw sikki moxon be. Ken noxo gilli société civile kunŋa, i kata bangandin ke be ga tangana gilli yaxare haqe xarandan ke lenki foto kunŋa, a suntu xo fi dantanto kunŋa, na wot gilli golɲandingoro, ma kendi metan kunŋa yaxaren xa ga sikki, gilli nokke be yigo la ga sikki moxo be a gan patanta, ken noxo duntange be ga baka wa sandigira be ga sikki do yaxaraxu, a do lendu njaxa kunŋa, a kata digamu ŋut na figi be fatampanci kunŋa, gilli durxotontaxu be kunŋa lenki, fanka ke ge deber kunŋa, ke be ga tangana yaxaru ku kunŋa, gilli sikki be gi dangin, gilli ke be ga tangana duntangaxu kunŋa, jamane ke noxongen. O gana girno xarandan ke lenki gilli ke be xa ga tanga na wot gilli téléphone portable ni ko wasutu lenki gilli foyani, a gi kefi gilli jamane ke bire ke noxonga moxo siri. Ken noxo gilli yaxaran xaro kunŋa tuwaxu ngi ma xay fofo ga tangana gilli ke lexe kunŋa, i di bangandi lenki gilli gedi ke be ɲa kunŋa gilli bire ke noxo na wot gilli, a gilli fige be ɲa kunŋa lenki gilli ke be geni feske ŋa a ga dangi moxo siri. Bawoni i di bangan kunŋa a gana fayi ke be ga tangana manan kumme be a ga ron kunŋa gilli ke be ga tangana na wot gilli téléphone portable ni ko ken fo kunŋa a ga danga haqe moxo siri. Ken noxo i da bangan kunŋa, i gana xeccendu deber kunŋa, a do ke be ga tangana bire ke, ken fo kunŋa, a ga daga kane moxo siri kunŋa, xa ke be gen téléphone no ku i da fu ko bu siron kunŋa gilli lenki, ke be ga tangana o bire ke kunŋa, na wot gilli ke be ga tangana xibar sanqiye, o mena xangen kunŋa, ma kendi i metan. O gana girno xarandan ke lenki, o gana girno xarandan ke lenki, ke be xa ga tangana kunŋa gilli kofo be kunŋa a ga baka Afrique, kinkanna jamanu ku kunŋa i ga tin CEDEAO kunŋa, i xa da bataxe bangan kunŋa gilli ke be ga tangana, na wot sugandu ku be ni ga tangana Sénégal kunŋa, xaso ke be o ga yi a 24 naxton. Ken noxo i da bangan kunŋa nanti sere be geni yayi boni kunŋa, a geni bene jamane ɲiman xasen kunŋa, i di bangan nanti da sugandu kunŋa gilli soroba be i ga xayin noxu be geni Sénégal kunŋa ku do a ga telle ɲa si sugandu ku korosinde yimankaxu. Yo ken noxo i da bangan kunŋa ke haqati gilli ku be ni geni, sere be gen kunŋa, Abdoulaye Wade a geni jama ɲiman xase i di bangandi nanti a run Sénégal kunŋa gilli ke be ga tangana campagne ke xa gira xelloni. Yo ken noxo i di bangan kunŋa sere be xa gen Macky Sall kunŋa a ga kefin gilli candidat ni ku a xa do yile me kunŋa noxu be gen jamane ke noxu a suntu xo dingira be gen kunŋa Linguère i di bangandi nanta a meeting xore deber non kunŋa bawoni sandigi be ga sigi do i jamane ke, ke be ga tangana gilli wote ke xibare a dingira ɲa non kunŋa ar kende am kende ber ku do ke be gen opposition ke i na wasa toxon kunŋa nanti sugandu ko i nti ɲana gilli sixira naxu. Ken noxo o na xasiman kunŋa noxu be gen Sénégal, ku be ni gen candidat ni, aw ke fine sere be gen Macky Sall kunŋa a do Ousmane Sonko, ke fin Madické Niang a do sere be gen Issa Sall, a do sere be geni Idrissa Seck, wal wute ke a ni ɲana xangen noxu be geni Sénégal. Maremu ku do xasu ke manto lenki lellen xibarun ko wa Sahel TV, wa i tini xa dangeni lellen kutte a do xeer. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.